Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle başarıya ulaşan, herkes tarafından sevilip seçilen çifte kumruların güzel görüntülerini, güzel paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.